علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أو كما قال تعالى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, puji syukur kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada malam hari ini Allah kumpulkan kita di sini dalam keadaan sehat walafiat, tanpa kurang satu apapun. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana hari lahirnya kita peringati pada malam hari ini. Sebenarnya pada bulan Rabiul Awal ini ada tiga peristiwa penting yang terjadi pada bulan Rabiul Awal yang berhubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, lahirnya beliau, yakni maulid beliau, kemudian hijrahnya beliau, dan wafatnya beliau juga terjadi pada bulan Rabiul Awal. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ulun hormati alim ulama, guru-guru agama, para habaib wa syaraif di mana saja berada, serta tokoh-tokoh masyarakat di lingkungan komplek Padat Karya, insyaallah. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat daripada Maulidur Rasul kita berkumpul, kita berataan mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disehatkan badannya berataan, ditaatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkat maulid ini, keluarga kita menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah, mendapatkan anak soleh solehah berataan, hafid Quran seberataan. Allahumma amin. Yang punya masalah, Allah selesaikan masalahnya segera. Yang beisi hutang, Allah mudahkan membayari hutangnya. Yang nyaman lagi, nang mahutangi kada ingat lawan hutangnya. Masya Allah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususan juga ulun sampaikan ta'zim, salam hormat ulun juga kepada sahibul hajat, Kakanda Abah Rizky dan keluarga yang telah mempercayakan kepada ulun untuk sedikit menyampaikan ilqai muhadarah bidzikra maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulun sebelumnya minta maaf, minta rela mun sekiranya nantinya apa yang ulun sampaikan ada yang tasalah, dan juga kalau misalnya kada sesuai lawan, kada berkenan di hati ulun, minta halal, minta ridho berataan. Maka hadirin, dalam kehidupan kita ini, yang paling penting itu adalah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah ciptakan kita. Allah ciptakan kita dengan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dengan sebaik-baik bentuk Allah ciptakan kita. Manusia tu pang nang paling baik dah. Kada ada lagi nang paling baik daripada manusia. Dibanding dengan makhluk lainnya, maka manusia terbaik adalah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ciptakan kita dengan sifat Allah, Allah Khalik namanya. Allah Maha Pencipta. Dengan ciptaannya kita, Allah ciptakan kita. Imbah Allah ciptakan kita, pian, Allah pelihara pulang. Han, masya Allah. Allah juga yang memelihara kita. Namanya Allah Malik, sifat Allah. Ini semua ada dalam Asmaul Husna. Malik, Allah Khalik, Allah Malik. Allah yang Maha Memelihara. Bahkan dengan ciptaannya ini, Allah pelihara kita sesuai dengan kadar-kadar tertentu. Misalnya Allah ciptakan kita dengan rambut dengan berbagai macam jenis rambut yang ada di tubuh kita tuh nah. Beda andakannya, beda fungsinya, dan beda cara tumbuhnya. Nang di atas ngarannya rambut, ya kalo. Bila masya Allah panjang rambut ini, kada sakit bila dipotong, bujur kada? Lamah kawa dipotong, kada sakit bila dipotong. Kan bayangkan pun pian, amun rambut tuh sakit dipotong bisa gondrong berataan kita nih. Kalo amun sakit dipotong, ada konnya bapotong. Kan turun sadikit pada rambut, nah ada alis kita nih, Allah ciptakan dan Allah pelihara alis nih tumbuh sesuai dengan masa dan batasnya. Orang tertentu aja nang alisnya tuh panjang banar tuh, kawa diayam. Orang tertentu aja. Amun kita nih paling panjang tuh nah berapa sinti paling ada. Nah, ini sudah Allah atur. Turun ke bawah tuh sampai bulu nang lainnya tuh nah. Kada perlu kita kisahkan bulu apa ya kalo. Kan subhanallah, ini Allah ciptakan, Allah Khalik, Allah Malik, dan paling uniknya lagi, masya Allah, Allah ciptakan, sudah diciptakan, dipelihara, diberi rezeki lagi. Allah katakan dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kadada satu makhluk pun yang melata di muka bumi ini, imma itu manusia, imma itu tumbuhan, imma itu binatang, illa 'alallahi rizquha, sabarataan telah Allah tuliskan rezekinya. Sama lawan kita malam hari ini. Allah tuliskan sudah kita malam ini mamakan buah anggur. Allah tulis dah. Mun kada percaya, cobai dulu. Dasar ada tulisannya. Tuh nah, rambutan tuh bakalan dimakan oleh Guru Jali ya. Nah, ada tulisannya. Amun misal sudah ketentuan Allah. Mun sidin kada mamakan jua, berarti takdir ngarannya ya kalo. Ya kalo. Imah boleh habis ya kalo. Nah, berataan. Jadi ketika kita di zaman azali itu sudah Allah aturkan ketentuan kita nah, hidupnya sampai kapan, rezeki kita sampai kapan, mati kita sampai kapan. Berataan udah Allah aturkan berataan. Nah, ini ketentuan Allah. Bila sudah terjadi baru ngarannya takdir. Bila belum terjadi ngarannya ketentuan Allah, qada. Makanya iman yang ke berapa rukun iman? Enam ya kalo. Iman yang keenam percaya kepada qada dan qadar Allah. Qada itu ketentuan Allah, qadar nang sudah terjadi. Rabah dah basapida motor. Nauzubillah lah. Han ja, jika kada jalan situ kada pacangan. Nah, makanya bila orang, pernah ulun dengar kayak itu nah, bila orang yang katuju mengucapkan qad, jikanya, umpamanya, misalnya, itu seakan-akan orang nang kada ridho dengan ketentuan Allah. Jika kada makan rambutan, kada sakit parut. Aja. Nah, ngantu ngarannya kada ridho dengan ketentuan. Bila sudah terjadi, ngarannya takdir. Bila belum terjadi, nah ngarannya ketentuan Allah. Bolehkah berubah ketentuan Allah? Boleh berubah dengan doa-doanya orang beriman. Makanya doa beriman itu adalah silahul mukmin, senjata orang beriman, doanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sudahnya kita bersyukur kepada Allah, sudah diciptakan, dipelihara, diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah pada malam hari ini kita kawa memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kayaknya peringatan Maulid Nabi ini pian, apalagi mun wadah ulun di Tanjung tuh, masya Allah, sekampungan asli. Ya kai leh, bila bulik ka Tanjung, bila kai ini rancak hilang berarti bulik ka Tanjung. Kalau bila bamaulitan tuh asli pian, sakampungan urang bamaulitan tuh. Bilang kada makanan, hari ini wadah siapa aja, hari ini wadah siapa. Kan begilir mang kampung ini, kampung ini, kampung, bilang sekecamatan wadah ulun tuh bilang maulid kecuali hari Jumat ja. Nah, kada nang kada bamaulid urang, masya Allah. Karena apa? Karena fadilah daripada maulid. Pada orang mengambil apa? Takziman daripada maulid ini pian. Kan. Sultanul Arifin Imam Sayuti, Jalaluddin As-Suyuti mengatakan, "Ma min baitin au min masjidin, au min makanin, tidak ada satu tempat pun yang mana di mana sana dibacakan apa? Quri'a fihi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibacakan daripada maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilaksanakan peringatan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali di sana diturunkan keberkahan. Nah, berkah itu pian artinya macam-macam. Boleh jadi kita ni sehat, berkah jua. Nang aisi panyakit Allah sembuhkan, berkah jua. Nang handak babini, tamukan Allah jodohnya, berkah jua. Ya, nang belum bisi keturunan, Allah beri keturunan, berkah jua. Nang kada baduit, Allah beri duit, berkah jua. Nah, ini keberkahan ini, masya Allah, nang kada kawa kita ukur dengan segala materi apapun. Inilah keberkahan. Nah, ini masya Allah, apalagi kita hidup di akhir zaman. Nah, di akhir zaman ni ulama katakan, la anfa'a lil insani fi hadzal zaman illa min salasi hisalin. Ketika kita hidup di akhir zaman wayah ini, maka kita hendaknya melakukan sesuatu, hal-hal yang bermanfaat bagi kita seorang manusia. Apa hal bermanfaat itu? Kecuali tiga ini yang kita lakukan. Perbanyak tiga ini. Apa itu tiga? Yang pertama, ulama katakan, as-sadaqatu sirri wal jahri. Di akhir zaman ini pian banyaki sadaqah sirri wal jahri, sedekah sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan. Bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, orang yang bersedekah, tangan kanannya kada tahu nang dilakukan oleh tangan kirinya, atau terbalik, tangan kirinya kada tahu dilakukan oleh tangan kanannya, akan mendapatkan naungan daripada naungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan pian, pada mahsyar itu orang sibuk dengan kesibukannya masing-masing. Kadada lagi maitihi orang, amal kita masing-masing ja. Matahari berada di atas kepala itu sejengkal. Bahkan dari riwayat dikatakan, orang yang saking panasnya merasa ada yang limbui paluhnya tuh. Saking banyak paluhnya, ada yang berjalan di atas paluhnya seorang. Ibarat kayak banjir tuh, nah, sampai mata kaki. Ada sampai lintuhut paluhnya tadi. Ada nang sampai dada, ada nang bukunyung di atas paluhnya. Dengan amal masing-masing. Nah, orang yang bersedekah secara sembunyi-sembunyi ini akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala naungan, yang mana naungan itu kadada lagi naungan selain pada naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal jahri, bang, sedekah jahri, sedekah terang-terangan boleh jua, artinya menyesuaikan kapan waktunya kita bersedekah. Sedekah terang-terangan, misalnya nih, orang ada saatnya kita nih harus sedekah terang-terangan. Misalnya nih, dilihat orang rumah harat, ya lo kok, sarang walit bertingkat-tingkat, ya lo kok. Sudah sebuting maulah pulang di higanya, kan, misalnya kan, rumah nang ada di tingkat lagi, gitu. Sudah saatnya itu sedekah terang-terangan. Kan kalau perlu nak kelihatan mahabang maatar ka masigit supaya ketahuan jua. Tapi niatnya apa? Supaya kada jadi fitnah. Karena sambat orang, maju orang hagian rumah harat kada suah bersedekah. Nah, jadi fitnah pulang, menjaga hati orang ya kalau. Boleh jadi bersedekah dengan terang-terangan menjadi motivasi jua lawan orang. Motivasi apa? Supaya orang umpat jua bersedekah. Nah, maka pian bersedekah ini ada tingkatan-tingkatan pahalanya. Imam Suyuti mengatakan tingkatan-tingkatan pahala bersedekah itu ada lima. Nang pertama, jar sidin mengatakan bila sedekah itu nilainya satu sama dengan 10 bila kita bersedekah kepada ala sihatil jisim, kepada orang nang sehat walafiat, orang nang biasa-biasa haja. Tatamu kita bersedekah, itu nilainya 10, 10 kebaikan, 10 pahalanya. Naik lagi pian, naik lagi menjadi 90 kali lipat. Kepada siapa? Orang yang bersedekah kepada alal a'ma, orang nang buta. Ini Imam Suyuti itu madahkan. Ujar sidin, orang yang buta, bila kita melihat tuh, nah, orang buta. Karena apa? Mun kaya kita nang waras, masya Allah, yang kawa melihatnya. Kawa melihat habang, hijau ya. Hinti warnanya kelihatannya kalau amun orang buta tuh kelihatannya apa? Hirang beritaan. Ya. Maka pahalanya bila kita bersedekah kepada orang yang buta, maka pahalanya 90 kali lipat. Masya Allah. 90 kali lipat. Naik lagi pahalanya 100 kali lipat. Kepada siapa? Kepada ala qurbin muhtajin. Kepada ahli keluarga yang membutuhkan. Sedekah kita nih. Abdal mana? Abdal kita bersedekah lawan keluarga. Amun kita beisi keluarga nang membutuhkan, nang keluarga nang susah-susah, ngintu kita dahuluakan memberi. Amun kita behemat bejauh-jauh mencari nang orang lain nang disedekahi, mun mati kita orang nang jauh tuh kada pacang datang, kada tahu kita. Mun kada keluarga jua nang parak-parak. Naik lagi. Tadi berapa? 90, 100, 1000. Kepada siapa bersedekah 1000? Manjulung harta 1000 nilainya ala abawaih, kepada kawitan nang masih hidup. Mumpung kawitan masih hidup, sebanyak kita manjulungi kawitan, sebanyak itu pula kita dapat pahala. Jangan kawitan dihutangi. Masya Allah. Behitung lawan kawitan, nama aja memberi, karena malah jar. Han, kita lahir dari mana mun kada dari kawitan? Ujar Gus Yanor, mang lahir dari burit rinjing sidin. Masya Allah. Han, lawan kawitan perhitungan kadang kalang kita nih. Sekian memberi kawitan, bejatah memberi kawitan. Padahal pahalanya bila kita memberi kawitan, mau ustaz jar, guru jar. Amun kawitannya pang misalnya kawitannya nang masya Allah, kawitannya ni nang aur behutang ke mana-mana misalnya nih nah. Wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Maka kita wajib menggauli, memperbaiki hubungan dengan kawitan ma'ruf, dengan terbaik. Kan, masya Allah, luar biasa kawitan ni. Bila nang kada baik pun tetap kita membaiki kawitan. Karena apa? Kita lahirnya dari kawitan kita, masya Allah. Dan yang terakhir, ala apa? Ala ahlil ilim, kepada orang yang menuntut ilmu, kepada ulama. Ini termasuk, tapi bukan sedekah, hukumnya hadiah. Nilainya berapa? 100.000 kali lipat, masya Allah. Ini kepada ahli ilim. Makanya kalau kita melihat orang-orang menuntut ilmu, anak-anak kita yang di pesantren, itu masya Allah, itu adalah sumber daripada rezeki kita yang mengalir dalam kehidupan kita. Nah, masya Allah. Nah, yang kedua, kata ulama tadi, salasa khisalin, yang kedua, apa yang menyebabkan kita menjadi insan yang bermanfaat di akhir zaman adalah apa? Al-istighfaru ana al-laili wan nahar. Banyak-banyak beristighfar. Banyak-banyak minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar banyaki. Kenapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "Inni la astaghfirullah kulla yaumin aksara min sab'una marratan," au kama qal. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku haja beristighfar. Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar dalam sehari itu kurang lebih 70 kali minimal sudah tuh. 70 kali. Nabi apa? Orang yang dipelihara oleh Allah, nang kada badosa, nang surganya dijamin masuk surga, tetap beristighfar. Kita napa? Masya Allah, kita ni kada tahu surganya di mana, kada tahu jaminan dosa kita diampuni atau kada. Tapi kita kulir beristighfar. Lawas mahadangi 70. Lalu ulama katakan dicicil jar ulama. Dicicil berapa? Minimal sahar imbah kali sembahyang tuh 14 kali. Imbah kali sembahyang tuh 14 kali beristighfar. Beristighfar 14 kali. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. 14 kali dalam imbah kali sembahyang kali 5 berarti sama dengan 70 kali. Dahulu ada pian ulama. Ulama ini pernah didatangi oleh murid-muridnya, didatangi oleh apa? Umat-umatnya. Nah, maka bahari itu pian fungsi ulama itu berataan, multifungsi ulama bahari itu. Tempat tatakunan orang berataan. Maka ketika ditakuni oleh ulama tadi, wahai ulama, aku ni apa ulama ai, kada baisi duit, kada sing duitan. Nya lain pian bahasanya. Kada sing duitan lawan kada tapi baduit. Kalau kada tapi baduit berarti baduit. Ya, kalau kada tapi baduit, tapi baduit. Han. Bu ai, bila abahnya bapadah, ada kah duit? Kada tapi baduit. Ada duitnya tuh. Bila kada sing duitan, sing ja ada ya kalau duitnya kadada lagi. Datang lawan tuan guru, lawan ulama, wahai ulama, ulun ni kada sing duitan. Minta amalan pang. Ujar guru tadi apa? Banyaki istighfar. Banyaki istighfar aja. Datang pulang saikung, wahai tuan guru, ulun ni guru ai belum dikarunia oleh Allah Subhanahu wa taala anak. Minta amalannya. Ujar guru tadi apa? Banyaki istighfar. Datang pulang saikung, wahai guru, ni sudah maulah sarang walit guru ai. Dipaling, dibulak, dibalik, dibalik sarangnya ni tuh sudah, masinnya sudah diganti-ganti, kada baisi jua, kada panin-panin jua ya kalau. Masya Allah, ujar guru, banyaki istighfar. Nah, qadarullah, setelah berjalan waktunya, orang-orang yang tadi yang banyak istighfar tadi mengamalkan daripada perintah guru tadi, datang nang kada sing duitan tadi, baduit orangnya. Bamobil datang lawan tuan guru. Mobil apa paling harat guru? Mobil apa paling harat? Mobil apa nih? Mobil nang paling harat tuh pang dah, masya Allah. Datang lawan tuan guru, bisi mobil. Mengamalkan apa? Istighfar banyak-banyak. Nang qadarullah tadi belum dikarunia anak, datang banyak anaknya, masya Allah, luar biasa. Dikarunia Allah keturunan. Nang apa? Nang kada panen usahanya tadi, akhirnya apa? Datang kepada tuan guru tadi membawa hasil panen. Wahai guru, kanapa maka tadakuni amalannya? Saikung apanya amalannya? Istighfar. Saikung apa amalannya? Istighfar. Saikung apa amalannya? Istighfar. Wahai guru, di mana garang dalilnya? Ujar guru, dalilnya di Al-Quran. Itu surah Nuh. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Jar Allah dalam surah Nuh mengatakan, banyak-banyaklah baistighfar kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Begitu pula dalam apa? Dalam kehidupan kita nih, banyaki istighfar aja. Bila kita salah-salah sedikit, istighfar kita. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. يرسل السماء عليكم مدرارا. Allah akan turunkan apa? Rezeki bermacam-macam hasil daripada langit. Hujan daripada langit Allah turunkan gara-gara beristighfar. ويمددكم بأموال وبنين. Dan Allah karuniakan kepada orang yang beristighfar tadi apa? Amwal, harta yang begitu banyak. وبنين, dan keturunan. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا, dan hasil panen yang melimpah. Kuncinya istighfar. Dan yang ketiga yang harus kita lakukan di akhir zaman ini adalah apa? كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Banyak-banyak bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد. Banyak-banyak bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun orang bahari pian sampai ribuan kali bersalawat. Makanya gara-gara bersalawat ini muncullah macam-macam jenis salawatnya. Ada salawat asgil, ya kalau أشغل الظالمين بالظالمين. Nah, asgil kan. Ada salawat pulus, ya kalau suah lah dengar salawat pulus. Masya Allah. Gara-gara salawat tadi. Ada salawat supaya tamimpi Rasulullah. Ada salawat khusus hari Jumat. Ada salawat pemikat. Macam-macam diulah-ulah orang salawat nih. Gara-gara apa? Gara-gara salawat, masya Allah. Kasratis salawat. Banyak-banyak kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ringan aja, mun kada handak ngalih. Salawatnya apa? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Amalkan, masya Allah. Ini termasuk kita peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini apa, menumbuhkan kecintaan kita kepada Nabi, salah satunya dengan banyak salawat kepada Nabi. Amun redaksi hadis yang ulun baca tadi, siapa yang cinta kepada Nabi, kuncinya menghidupkan sunnah-sunnah Nabi dalam kehidupan sehari-hari. Itu kuncinya. Jangan sampai kita cinta wara. Mun cinta wara berarti di mulut aja. Mun cinta wara, Cinta haja jar, tapi kada mau berkorban. Korban kita tuh apa? Dengan mengamalkan sunnah dalam kehidupan sehari-hari. Nabi sembahyangnya berjamaah, itu sunnahnya. Nabi baik lawan bininya, sunnahnya kayak itu. Nabi makannya kayak apa, Nabi guringnya kayak apa, itu yang kita hidupkan dalam kehidupan kita sehari-hari, lalu mendapatkan cinta kita lawan Nabi, lalu bersama Nabi dalam surga. Di antara keuntungan daripada salawat, pernah terjadi zaman dahulu pian, ada salah seorang ulama, salah seorang ulama saat itu apa, sidin tadi sedang tawaf. Mudah-mudahan kita nih tulak haji berataan, Allahumma. Sedang tawaf pian di Makkah, sedang tawaf, rahatan tawaf sidin tatamu seorang pemuda. Nang mana pemuda tadi bacaan tawafnya tuh salawat. Kada nang labbaik Allahumma labbaik. Tawaf tadi salawat tarus pemuda tadi bacaannya tadi. Lalu ai oleh ulama tadi takunakan, disinggahakan imbah tuntung matawaf tadi, dipandiri. Jar sidin, mun kada salah dengar, aku tadi mendengar pian tadi nak ai, jar sidin, baca salawat haja, napa maka kaitu bacaannya? Lalu ujar pemuda tadi mangisahkan, siapa pian? Ulun ni, jar sidin, menyambat ngaran sidin tu, sidin ni salah satu tokoh ulama di situ. Ujar pemuda tadi, mun kada lawan pian ulun kada ceritakan kanapa ulun tadi tawaf tadi. Tapi jangan jua pang kita ni mun manasik sudah ada aturannya. Ini daripada fadilah salawat banar ai. Ya kalau pang kena tulak ka Makkah salawat kada apa-apa. Tapi mun umpat orang manasik, umpati orang, karena malah lain kita. Ya kalau malah lain ngalih ya kalau. Sama jar nang kaya sadakah tadi tu nah. Sadakah tu jar terang-terangan. Ada pang lagi ya sadakah nang paling bagus. Sedekah tu dengan senyuman. Ya kalau kada kawa sedekah senyum ya. Tabassumuka inda wajhi akhika sadakah. Takurihing tarus. Ya tu lah malah lain tu. Ya kalau kurihing-kurihing sarunganan lain pulang ya kalau. Masya Allah. Nah, di antara fadilah tadi, ujar anak muda tadi, ulun ni guru ai, kenapa maka baca salawat? Ulun ni jar sidin tu handak tulak ka Makkah tadi, handak tulak ka Makkah ini kami ulun ni bersama lawan abah. Lawan abah tadi tulak tu. Lawan abah tulak bajalan batis tulak ka Makkah ngini. Di tengah perjalanan qadarullah abah ulun tadi meninggal. Dan apa yang terjadi dengan abah ulun tadi? Qadarullah, kehendak Allah. Tiba-tiba sudah meninggal, asalnya muha abah ulun tadi bersih. Lalu muha sidin tadi berubah jadi hirang. Kada tahu amal sidin tu kenapa. Lalu ulun tadi datang lawan orang nang di tangah jalan kan, ngaran meninggal di tangah jalan, lain pang tangah timbuk, tangah jalan. Di tangah perjalanan meninggal lalu minta tolong lawan orang. Wahai orang-orang, tolongi nah abah ulun meninggal. Orang melihat mayatnya kayak itu, orang takutan ya kalau. Bah, wadah kita gin macam-macam meninggal, mayatnya takurihing, bah. Ya kalau lain jua kurihingan nang husnul khatimah tu lawan nang masya Allah ya kan takurihing. Masya Allah kan macam-macam amalan orang wahinian macam-macam menimbul ya kalau. Nah, qadarullah orang tadi kadada nang hakun manulungi. Takutan orang melihat, napa maka wajah sidin tadi behirang itu nah. Lalu jar sidin tadi kadada manulungi, akhirnya manunggui mayat abahnya tadi, sidin tadi taguring. Nah, dalam mimpi datang seorang berbaju putih bersih memadahkan, aku nang akan menolongi ikam. Siapa pian? Lalu mengatakan dalam riwayat katakan, ana Muhammad bin Abdullah. Didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, masya Allah didatangi, aku yang menolong. Lalu dipusut dalam mimpi tadi, dipusut oleh Rasulullah muha abahnya tadi itu. Dipusuti oleh abah, qadarullah langsung bersih pulang muhanya tadi. Ujar Rasulullah, aku ketika masih hidup, ketika bersama dengan para sahabat pernah mengatakan akan menolong orang yang senantiasa banyak bersalawat kepadaku. Bahkan apa di antara salawat ini, di Al-Quran dikatakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Mun perintah Al-Quran dasar bujur kita ini disuruh banyak-banyak bersalawat. Nah, maka ujar Rasul mengatakan ini almarhum ini banyak bersalawat, tapi banyak jua maksiatnya. Tabarung ya kalo, STMJ ya kalo, STMJ ya lah. Salawat terus maksiat jalan. Masya Allah ya kalo. Bila ada orang badadu umpat jua sidin kan. Tapi orang bahabsi umpat jua sidin, masya Allah. Tapi sini baik berataan ya kalo, ahli surat, masya Allah kan. Qadarullah ya dipusuti, tabangun sidin tadi dan itihi sidin muha abah sidin tadi, masya Allah, dasar bujur bersih muha abah sidin. Nah, kisahkan sidin, inilah daripada fadilah salawat. Dan ini tolak ukurnya pian keimanan lawan kepercayaan kita. Amun kada percaya, kada pacangan terjadi. Mun percaya tu ngarannya yakin ya kalo. Amun kita kada yakin, biar nang 100 kali, 1000 kali, kada pacangan jadi. Orang bahari itu biar ilmunya sadikit, tapi yakin leh, Kai leh. Han, biar ilmunya sadikit tapi yakin. Kita wahini ilmunya banyak, amalannya bagus, bacaannya bagus, tapi yakinnya sadikit. Orang bahari bepantun kan, berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi tawar 1000 jar. Pernah ulun dengar tawar 1000, ampih garing. Sakalinya takuni ulun, napa garang bacanya, Kai? Bacanya pantun wara. Masya Allah. Mun bahasa orang bahari tu, apa nih, Kai, ini ada kayak pitua ya kalo lah. Bahasa orang bahari itu pitua, masya, tapi yakin. Kan kita main pantun wara, kawa bajalan di atas banyu nyubarang baritu. Nah, kita wahini bujur dah bacaannya, tinggalam jua lamas. Masya Allah. Karena apa? Karena kada yakin. Orang bahari, subhanallah, imannya kuat, yakinnya kuat. Maka dengan peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, mudah-mudahan kita menjadi semakin cinta lawan Rasulullah, semakin mudah kita mengamalkan sunnah Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul ini, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Keberkahan senantiasa menyertai kita berataan, dan kita berkumpul karena Allah, berpisah karena Allah, akan disatukan di surganya Allah Subhanahu wa taala bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini saja dapat ulun sampaikan. Ada baiknya daripada Allah Subhanahu wa taala, kesalahan dan khilafan daripada ulun sendiri karena ulun dalam proses belajar. Minta maaf, minta halal, minta ridho berataan. Mudah-mudahan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.